Ministériu Saúde liuhusi Institutu Nasionál Saúde Públika Timor-Leste fó treinamentu ba formadór durante loron lima kona-ba programa formasaun epidemiolojia terrenu frontline iha Timor-Leste. Treinamentu ba treinadór sira-ne'e realiza iha Hotel Novo Turismo, segunda-feira, loron 29 fulan Jullu tinan ne'e. Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institutu Nasionál Saúde José Reis Magno hateten, hafoin formadór sira simu formasaun, sei fasilita fali treinamentu ba pesoál saúde sira iha sentru saúde no mós ospitál sira. Treinamentu ne'e atu prepara didi'ak rekursu sira para bainhira mosu situasaun sira hanesan COVID-19, Timor-Leste bele preparadu liután. Tanba, maske COVID-19 Timor-Leste bele liu ona, maibé globalmente Timor-Leste mós tenke antisipa nafatin ho pandemia sira seluk. Treinamentu ba QT sira, training of trainers, treinamentu ne'ebé hala'o ba ita-nia treinadór sira. Presiza sira sei basa treina fali ita-nia profisionál da saúde sira iha sentru de saúde no mós iha ospitál sira. Ne'ebé hakarak agradese liuliu média, ita-boot sira bele mai partisipa para bele halo kobertura ba eventu ida-ne'e, ba ha'u sente ho apoiu husi parseiru sira, Organizasaun Mundiál da Saúde, KOICA, Safety Net, no mós ita espertu sira husi SEARO, sira mai apoia ita. Tanba ita hakarak atu prepara didi'ak ita-nia nasaun, ita-nia laran. Tanba mezmu ke ita haree katak COVID-19 ne'e ita bele atravesa ho di'ak, mas globalmente ita tenke antisipa situasaun ne'e atu mantein nafatin, se karik wainhira iha akontesimentu hanesan Timor-Leste ne'e, ita pelumenus sistema ne'e ita fulfill ona iha terrenu sira para atu bele responde ba situasaun sira. Ne'ebé importante tebes ba ita. Sira ke por volta de 15 pessoas mak agora sira tuir. Ne'ebé Ministériu Saúde mak tuir? Ne'e sistema tomak. TOT ne'e kan ba sira ne'ebé iha nivel nasionál. Depois ida-ne'e maka sira sei haree para treina tan ita-nia profisionais da saúde sira iha sentru saúde no ospitais. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.